Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 20. Agbiag iti kinabak ng kan kinanamay dagiti masirib, ngam ti maag, busbusan na asipapardas tinatgadan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awanan ti kwarta mi dito iti anak mo. Mangipawit ka. Saan ka di akay pawpawit ko laang ti sweldo? Diyak pa'y nagsweldo ita abulan. Kasano nga, di tintinagak ang motor ni John. Ay, di pa'y tintinagak a TV. Washing machine. Apay ngamin a pinagigiddan mo dagita. Manulaang mat nga iti masusweldok ditoy. Apay agpaabakak iti ka aruba, nga adu ti alikaman da. Imbag kadakwada dadakkel ti sweldo da. Saan akatulong ti kabagyan da nga adda iti abroad? Basta jak paabak kadakwada. Manungal daw adi kam nangan ka ni John iti klas a restaurant. Awan nga minin kwartame. Ano sa nyo pa iti agluto Kurang ti sweldo no agbibiyag kayo dita akas la milyonaryo. Into nagsuldo ka, mangipawit ka adagos, Anya ngay daytoy masida, tatang. Apay adi tamapan mga iti restaurant. Awan pa yung rod impawit ni nanang mo. Saan ka no pa nagsuldo? Kaslasan nga trabaho di abroad. Maawanan tamat iti naimas amasida. Imbag tolo na makaipawit. Intamanan mang restaurant. Tamasaluta nga agluto. Nagbayagan ngay no urahin tapay nga gipawit. Aganos tapay mangipawit tulat ta. Aganos ta amangan? Asan anaimas ti masida? Karanya pa'y ngay. Awan nga rod kwartata. Maladaw kayon iti pagadalan. Ing kayon, anak ko. Tulungan da ka pa amang pakan kadag iti baboy nanang. Kaasi ka mo't no si kapay na timang pakan kadakwada. Ngam aldawan, anak ko. Ayun gayam, mangala kayo laangan itilining taasa ba ka ninyo inton resesyo. Awan pa'y nga minti kwartang yung itod ko. Wala nang. Alay, nakpay man agdigos. Tanapar siya ka ng itirugit ti baboy, idi nagdalusak. Wan anak. Imbagak matkit din kini ading mo nga isagana ng tibalo nyo amapan ija pagadalan. Ay, sige nga rod nanang. Panawan da kapay dito'y kulungan ti baboy. Sige anak. Didak pa kadanagan dito'y. Masapa kayo asumangpat inton malama. Tatulungan dak amangala iti kanan ti baboy. Nagbangsit ka, Tom. Isong harad nga umayak agdigos dito'y gripo, Tanagdalusak ngamin ijay kubo ti baboy mi. Imbag man, tamaanusan nyo ti agtarak ni ti baboy. Nusyak, jak maanusan. Ay, imbagan ka tada ni nanang mo di abroad. Da kami kat awan abroad mi. Katuan mat, malas kayo mata talaga. Kasi kayo. Isong nga rod nga anusan mi ka ni ading ko ti agandal. Tapno makalungaw kami. Ibagak ko apag-abroadan nyo ni nanang mo. Hanggang pangalaan nyo nga itaramatan ng agabroad. Wan nga rod. Isong nga anusan mi laangin tagtarakan iti baboy. Di ka kanumot na pan iti pagadalan nyo. Nasabat ko ti may sa kaadalam. Umapal la dayjay. Napan kami nakibasketball. Nagpinustahan kami. Katda kami tinangabak. Ay, mayat nangabak ka? Mano tinabak mo? Umanay mo tapang restaurant tatang. Intaman hindi mangan iti restaurant. Mayat saan ka nagluto? Yan may sa awan iluto. Saan tuman na naimas ti ilutom, tatang? Sige, agmotortan amapan iti restaurant. Malangarot, tani, mabisi na kon. Imbag ti aday iti abroad, ti dadakkel na, takanayon damapan ija ili. Ay na, nakapapal na, sanaya. Kanayon damapan mangan iti restaurant. Uy nga ron. Ngam damag ko, asaan kanon nga agad-adal ni Manong Jun. Nakaamuha masan nga agad-adal? Di ka adalak, Manong. Kanayon da kano amapan makibas basketball.
Ay, makipinustada pa'y ka no iti basketball. Ay na, sugal metlaeng ada pustana. Takwarta nga ro ti pagpustada. Ada maabak, kan adamat mangabak. Kanayon da nga agkuyog nga agama. Amang do ada pa makipusta iti basketball. Awan parikot da iti biyag. Kanayon daan naragsak. Ay nangam da tayo. Kanayon tayong agtrabaho. Ay, agala tayo iti iluto akan iti baboy. Uwan nga rod. Sa tayo ito'y lamaadaan iti kwarta. No mailakot tayo, dagiti baboy tayo. Nalakon ti may sa ababoy tayo. Ikan kayo iti igatang yo, iti masapsapol yo, iti pagadalan nyo. Ay, nabawasan nga roden at ipakpakanin tayo, nanang. Wan, anak. Ngaminton aganak di may sa atakong. At dantumanan pakanan tayo. At least, ada ilako tayo. Agan anos kayo, anak ko. Awan mat ngamin ti sabali apagsapulan tayo. Manipod pimusay day di tatang yo. Sapay la kumaan, makaturpos kami kani ading ko. Tapno makalungaw tayo mat, nanang. Adda kada kayo day ta, anak ko. No igaadyo ti agadal, makaturpos kayo. Ikagumaak, nanang. Diyak ipalubos nga agtartarakin latan iti baboy nga agnanayon. Awan matkit di ti dakas na iti panagtarakin iti baboy. Nga may mayat matlaang, no makaadal kayo. Kat maaddaan kayo itinatalgad at trabaho. Hello, nanang. Nangipawit kayo ka di iti kwarta? Masakitak dito'y anak. Ipapaagas nak ti amok. Iso sa anak pa'y ang makatrabaho. No kasta, awan ti maipawit yo. Sumagmamanulaang nga aldaw ang nakapagtrabaho ak. Iso ba si tintada asweldok. Ipapaagas dak namin. Anya ka diti sakit mo, nanang? Agduduma anak ko. Ada diferensya ti liver ko. Ada pa'y kano kidney stone ko. Kun ada bato ti apdok. Anya? Nagadumatan. Isungarod anak ko. Ang mga no pagawidon dak tita Pilipinas. No awan lata ti pagbaliwan ti Marikriknak. Kasta ka di, nanang. Sige nga, nanang. Agpaimbag ka dita. Apa yan naliday ka? Asino tinakasarita mi ti cellphone? Ni nanang. Adda ka no sakit na. Amangan no pagawidin ti amo na. No kumaro ti sakit na. Anya? Nene. Kasanon nga, dagiti tintin na ganta dito, nga appliances. Diyak amo, tatang. Sapay diyak makaturpos. Tabi na ibay akti panagadal ko. Gapo iti basketball. Aguri ka man. Apa yan nagsakit ka no ni nanang mo iti abroad? Diyak mo, tatang. Hanggang no agawid. Anya nga iti aramatan ta pagpagas kan kuha na. Dahita ti parekot ita. Bantayan talat ta ka din agsakit. Kasano nga tatang? Diyak mo tamo. Umay to agsinger dagiti nakautangan tayo. Ang mga no alaan dan dagiti tintinagak nga appliances. Ha? Pati motor ngay, ang mga no alaan da. Nang, kitain nyo tilugan nga da iti batog ti balay da Tata Jose. Apay anak, anya ayat ti mapaspasamak. Enruar da madagiti appliances da. Pati ti motor, oh. Ha? Kayat ka di asawan da ita? Nga imbargondan dagiti appliances da? Kunak manukas dagita. Ay na, sayang. Sapay baro dagiti appliances da. Ay, kanti motor. Sayang, nanang. Kayat mo kadi ada tayo ti mangituloy amang bayad, anak. Adda ka di umdas a pagbayad tayo, ha? Adda urnong ko, anak. Sige, tayo nakasarita ni Pare Jose. Alaan da ka din ti motoryo, pare. Apay ko man no alaan dan. Apay, interesado ka, mare. Wan, kano kayat yo? Siya kung ti mangituloy amang bayad iti motor. Pangalamot nga iti pagbayad mo. Awan samot kwartayo. Adamot basit urnong ko. Sigurado ka nga da urnong mo? Wan, katno kayat mo?
ituloy ko abayadan ti saan mo pa'y anabayadan. Anya. Ne, kasla jackpot siya na makaurnong kayo. Kano, agbababoy kailaan. Uray day ta washing machine. Ala akon no saan mo amabayadan. Adan mo to pagluganan tangag eskwela, ading. Itulod ka iti pagadalan nyo, sakbay ama panak iti pagadalan mi. Ay, apalak da tata Jose. Ngamin, pasig akabarbaro ti gamit da. Ngam ita, nairwar sa amin ang agamit da. Ay na, nabarayuboy da ngamin unay, idi adu ti kwartada. Di da mo tinagimpad, kasta ka di, nanang? Wan, anak, idi saan dan amabayadan? Siyempre, umay alaan ang dagiti nagpautang kadakwada. Imbagkat ata nakita, isong imbaga kada kayo nanang. Ay, kaasimat ni Mari Maria nga adda ijay abroad. 1 pulos appliances ta. Uwan nga rod tatang. Awan pa kakitaan kadagiti nagbambanugan ni nanang iji abroad. Tidakas na. Ito nagawid. Awan na pulos urnong ta. Nabarayo mo itang amin iti. Ne, ada tao. Ha? Ay. Uwan nga paiso, tatang. Sige, tayo naklukatan. Una yan ti ginapanglaw ti unag ti balay tayo. Awan pa'y makita nga alikaman. Napananaget impaw-pawit ko akwarta kada kayo. Kunak ngamin no, sana mapasamakan ka tikasta. Iso nagbarayo boy kami. Naimbargo madagiti amin at intinagak iti. Tadyak ngamin nakabaybayad. Dayta kadila ang tinapanan tinagbanugak. Kitaan nyo man di tabangir. Awan abroad da. Ngam di makkel ti balay da. Ngam to'y balay tayo. Awan pa'y nagbaliwan na. Inus-usaryo kadila ang apinaglanglang ay dagiti impaw-pawit ko kada kayo. Pakawan anak bakit? Jaknam naman di kasta mapasamak. Katkatawan, kan uyawan mi idedeta bangir. At tababoy lang ti pagbiaganda. Hanggang nagduras matan ti panagbiagda. Ni, apa yan, Mare? Nagkutong kamatan. Anya tinapasamakan ka. Adda sakit ko, Lara. Oh, di saan ka nga ruden nga agsubli iya abroad? Saan ko nakabalang trabaho? Iso a pinagawid da ko. Ay, maladingitan nakparakan ka, Mare. No kumataam mo dagiti agamak as inalimot-matan timpaw-pawit ko. Ada kumamot urnong mi. Ngam saan? Tanagbiag damat anabarayuboy. Da kami, oray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Inan ano sandagiti anak ko ti makaadal, Mare. Kat nakaturpos damat. Awan lata ti makaartap iti naimpad at tao. Ngam iti nabarayuboy. Kasta ti inaramid dagiti agamak. Iso nga awan apulos tinagbanbanagan ti panagrigrigat ko ijay abroad. Agimpod ka, tadi mo ammo no anyan to ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.